realizar una serie de ejercicios con las posiciones de diferentes animales. Empezaremos con el cangrejo. El cangrejo tiene como objetivo fortalecer el cinturón escapular, fortalecer las piernas y brazos. Para esto vamos a ponernos en una posición de esta manera. La plena, mira. Lo único que hacemos es avanzar hacia atrás coordinadamente. Primero a derecha, después izquierda, luego derecha, izquierda. Luego nos levantamos. A ver. Ya. Bien. Ahora vamos a realizar lo que es la posición del animal, el pollo. Este ejercicio nos ayuda a fortalecer lo que es las extremidades superiores y extremidades inferiores. También nos ayuda a desarrollar nuestra flexibilidad. Bien. Vamos a inclinarnos con las manos hacia abajo, a tocarnos el tobillo. Y luego avanzamos hacia adelante. Primero derecha, después izquierda. Ahí regresamos. A ver, ya. 1, 2, 3, 4, 5. Ahora hacia atrás. 1, 2, 3, 4, 5. Bien, ahora vamos a hacer pasos largos. Este ejercicio consiste en que nos vamos a flexionar a más de 90 grados, ¿verdad? Extendemos los brazos y hacemos la zancada, ¿verdad? 1, 2, 3. Luego hacemos hacia atrás. 2, 3. Vámonos, muy bien. Ahora hacia atrás. Bien, terminamos con el escorpión parecido al cangrejo, en la misma posición, ¿verdad? Pero esta vez avanzamos hacia adelante con del lado derecho. 1, 2, 3 y después hacia atrás. 1, 2, 3. Primero hacia adelante, después hacia atrás. Ya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gracias, muy bien.